Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ, майдантӕ, кады грамотатӕ. Ӕстӕм марты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ президент схорзӕхджын кодта 30 сылгоймагӕй фылдӕры. Кӕронмӕ бахӕццӕ развӕлгъау ӕвзӕрстыты фыццаг этап, куыд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы президент сывзарыны кампани нӕ республикӕйы. Хорз коллега, хорз ӕмгар, хорз бинойнаг ӕмӕ мад. Репортаж телеуынынады раздӕры диктортӕй сӕ иуыл. Хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ. Сылгоймӕгты ӕппӕт дунеон боны хӕдразмӕ президент Бибылты Анатолий паддзахадон хорзӕхтӕ радта нӕ республикӕйы хицӕн ведомствоты къорд кусӕгӕн. Сылгоймӕгтӕн стӕм мартимӕ ахӕм лӕвар райсын ӕхсызгон уыд, ӕмӕ не мбӕхстой сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ. Цытджын церемони уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Сылгоймӕгтӕ сты нӕ ӕрвылбонон цард рӕсугъдгӕнджытӕ, ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ организацитӕ ӕмӕ уагдӕтты хуыздӕр кусджытӕ дӕр сты уыдон, банысан кодта Бибылты Анатоли стӕм марты цытӕн уазджытӕ райсгӕйӕ. Хицӕн ведомствӕты минӕвӕрттӕ абон хуынд ӕрцыдысты президентмӕ цытджын ӕгъдауӕй сӕ схорзӕхджын кӕныны нысанӕн. Бибылты Анатоли раарфӕ кодта ӕппӕт сылгоймӕгтӕн ӕмӕ банысан кодта, сылгоймӕгтӕн ӕнӕмӕнгӕйдӕр кад кӕнын кӕй хъӕуы ӕрмӕст ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты боны нӕ, фӕлӕ ма ӕрвылбон дӕр. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уын зӕрдӕбын арфӕтӕ ракӕнон ӕз ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕлгоймагы сӕр ницы уаид, сымах куы нӕ уаиккат ӕмӕ нын сымах куы нӕ лӕвар кӕниккат уӕ уарзондзинад, уӕ рӕсугъд ахаст, уӕ нӕ бинонты хъармдзинад, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕлгоймагы сӕр сӕгдӕр ницы уаид. Фӕнды мӕ, цӕмӕй уӕ бинонты уа алхатт дӕр рӕсугъдзинад, цӕмӕй уӕ сӕрды мидӕг, мӕ къахсӕфты мидӕг алхатт дӕр фӕзӕссот Мады Майрӕмӕй. Ӕмӕ цыдӕриддӕр уӕ фӕндты исы, уӕ хъуыдыты исы, уыдон сыххӕссой ӕмӕ азӕй-аз хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕмбӕлат уӕ бӕрӕгбоныл ӕстӕм марты. Президентмӕ хуынд чи рцыд, уыдон уыдысты нӕ адӕмон хӕдзарады хицӕн къабӕзты минӕвӕрттӕ. Уыдоны хсӕн мидхъуыддӕгты министрады системӕйы дзӕвгар азты чи фӕкуыста, уыдонӕй сӕ иу Советон Цӕдисы хъайтар Кобылты Сергейы лӕппуйы чызг Кобылты Лунда. Уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады сгуыхт кусӕджы ном. Товарищ Верховный Главнокомандующий, полковник Коблова прибыла для получения награды. Пользуясь случаем, мои дорогие, с праздником вас! Чтоб в ваших домах, в ваших сердцах, в ваших душах всегда были праздники. Мира, добра и процветания. Чтобы вы знали, она с честью и достоинством работает в системе Министерства внутренних дел. И это, наверное, у них на генном уровне. Почему? Потому что отец долгое время тоже так же и честно работал в структуре Министерства внутренних дел. Ну, а деда вы все знаете, героя Советского Союза. Поэтому огромное вам спасибо всей вашей семье. Дохтыртӕ, медицинон хотӕ, техникон кусджытӕ, республикӕйы парламенты минӕвӕрттӕ, аппараты кусджытӕ, консультанттӕ сӕ хорз куысты тыххӕй ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдонӕн сӕ фылдӕр райстой Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ. Такие скромные люди, вот эта женщина, она мать действительно героя Осетии, которого мы все знаем, которого взорвали, потерял ноги, но он нашел силы для того, чтобы жить, он нашел силы для того, чтобы воспитывать детей. И вот такие простые наши женщины являются матерями таких выдающихся наших героев. Огромное спасибо вам. 30 адӕймагӕй фылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй, ӕмӕ сын уыдонимӕ президент балӕвар кодта дидинджытӕ дӕр. Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фонд сӕйраг ӕмӕ иу та уӕлӕмхас фарсты. Къорд актуалон фарсты фӕдыл уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Егъау хъусдард здӕхт ӕрцыд республикӕйы цӕрджыты цӕрӕн хӕдзӕрттӕй сифтонг кӕныны уагӕвӕрдмӕ. Ӕмбырды райдианы хицауады сӕрдар раарфӕ кодта сылгоймӕгтӕн стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн. Дидинджыты баст ӕхсызгонӕй райста нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Хицауады рабадт райдыдта ӕхсызгон хабарӕй. Йӕ сӕрдар Пухаты Эрик ӕмбырды цы сылгоймӕгтӕ уыд, уыдонӕн балӕвар кодта дидинты бастытӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн. Рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз ӕмӕ иу та уӕлӕмхас фарсты. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй Харебаты Аланы снысан кӕныны фӕдыл раныхас кодта комитеты сӕрдар Бестауты Бала. Уый бакаст ацы кандидатурӕйы фӕдыл бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт ӕмӕ банысан кодта, уымӕ кӕй ис стыр фӕлтӕрддзинад геологийы къабазы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныры онг арӕзт нӕма ӕрцыдысты бӕлвырд басгӕрстытӕ нӕ бӕстӕйы ӕрдзон фӕсауӕрцтӕн ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фадыджы эффективон куыст бакӕнын. Комитет ныридӕгӕн ӕнгом куыст кӕнын райдыдта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Уый фӕстӕ Знауыры районы Хӕрисджыны хъӕуы ном раивыны фӕдыл законопроект бавдыста районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал. Ацы хъӕу раздӕр хуынд Торманеули, ныр цӕрджытӕ бавдыстой ӕндӕр вариант ӕмӕ рахуыдтой Зӕдбадӕн. Уырыссагау ацы ном куыд хуындзӕн, уый хынцгӕ документ ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы парламентмӕ. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой цӕрӕн политикӕйы фӕдыл законопроектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Сӕйраджыдӕр та дзырд цыд республикӕйы цӕрджыты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ифтонг кӕныны уагӕвӕрды фӕдыл. В основном относится к тому жилью, которое сгорело и новостроено, и приобрела там дополнительную площадь. И нам трудно сейчас вот эти приватизированные квартиры оформлять, потому что там лишняя площадь оказалась до 30 квадратов, и чтобы безвозмездно мы могли оформить. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Бекъойты Геннадийы доклад баст уыд хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссынимӕ. Раразмӕгонд ӕрцыд ахӕм уынаффӕ, зӕгъгӕ, экономикӕйы министрадимӕ хъӕуы ӕнгомдӕр ӕмкуыст кӕнын. С принятием постановления, которое предусматривает внесение изменений в положение Комитета промышленности, транспорта и энергетики, связанные с разработкой и утверждением расчета норм технологических потерь в электрических и газовых сетях Республики Министерством экономического развития. Также вносимые изменения в положение Комитета промышленности, транспорта и энергетики, связанные с газификацией и электрификацией районов республики, намеченные на 18-19 годы. Так как деятельность по эксплуатации этих сетей подлежат лицензированию согласно закону Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности. Считаем необходимым внесение в положение Комитета промышленности, транспорта и энергетики предлагаемые изменения, так как лицензирование деятельности по эксплуатации газовых и электрических сетей должны осуществляться профильным ведомством. Ахуырады министр Гасситы Натали раразмӕ кодта сӕрмагонд ахуырадон уагдӕттӕн 2 080 азы паддзахадон бюджетӕй субсидитӕ хицӕн кӕныны фарст. Ацы процедурӕ у ӕрвылазон, фӕлӕ ма документы фыст ӕрцыд ноджыдӕр иу фиппаинаг. Куыд скъолатӕ хӕсджын сты, цӕмӕй бавдисой кълӕсты цалгай ахуыргӕнинӕгтӕ ис, уый фӕдыл информаци. Субсидитӕ сӕрмагонд ахуырадон уагдӕттӕн хицауад хицӕн кӕнын райдыдта 2017 азӕй. Скъола Эрудит 50% фӕкъаддӕр кодта ныййарджытӕ цы фӕрӕзтӕ фидынц, уыдон, фӕлӕ уый хыгъд гимнази Рухс ӕппындӕр ницы фӕивта. Мы прописали наполняемость классов частных образовательных организаций. Это 10 обучающихся, при наличии параллельных классов по 25 обучающихся в соответствии со сводной бюджетной росписью Госбюджета республики. В пределах и, в общем, субсидии предоставляются в соответствии с данным документом. Уӕлӕмхас пункттӕй хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстмӕ. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад баст у ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды проектимӕ. Уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты мидхъуыддӕгты министрады информацион-координацион центры куыст райдайын ӕмӕ социалон гарантитӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн дӕр. Ивындзинӕдтӕ бандавдзысты бӕстӕйы хъахъхъӕнынадыл дӕр. Уый баст у, министрад цы ног агъуыстмӕ хъуамӕ рахиза, уый сцалцӕг кӕныны фарстимӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад 2 милуан сомы фӕфылдӕр кӕндзӕн ӕххуысхъуаг бинонтӕн ӕххуысы бӕрц. Речь идет о том, что 56 миллионов 500 – это то, что МВД выделяется на повышение денежного довольствия и повышение социальных гарантий. Предполагается два направления для прокуратуры республики. Это изготовление ведомственных наград и то, что касается приобретения специального оборудования. 1 211 000 – это конкретно касается комитета по надзору в сфере защиты прав потребителей. Как вы знаете, мы поэтапно идем к тому, что соответствующее лабораторное оборудование уже установлено в комитете. Вот это, я думаю, последний этап их оснащения. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады льготон кредиттӕ ифтонг кӕныны программӕйы фӕдыл дзургӕ, банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, райсгӕ закъонмӕ гӕсгӕ фондӕн рахицӕн ӕрцӕудзӕн 2% паддзахадон бюджетӕй, уӕд цы нымӕц уыдзӕн 2,1 милуан сомӕй фылдӕр. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурат фембӕлд Фӕскавказы ӕдасдзинады фӕдыл Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситӕм сӕрдӕрттимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлдмӕ бацӕттӕ кӕныны фарстыты фӕдыл. Уазджыты ма йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уый тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Цалдӕр боны дӕргъы нӕ республикӕйы уагъд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы президент сӕвзарыны кампани. Абон фӕцис развӕлгъау ӕвзӕрстыты фыццаг этап. Не мбӕстӕгтӕ равдыстой стыр активондзинад ӕмӕ уал ныры онг схъӕлӕс кодтой 1300 адӕймаджы. Ӕвзӕрстытӕ дарддӕр куыд уагъд цӕудзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны фӕдыл нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ цы кусӕгон къорд арӕзт ӕрцыд, уый ауагъта йӕ фыццаг рабадт. Къамисы сконды сты Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ, районты ӕмӕ горӕты администрациты сӕргълӕуджытӕ, дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм марты уал развӕлгъау хъӕлӕс кодтой республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ. Хочу отметить, что посольство высоко оценило ту помощь, которая была оказана на местах, в районах. Практически везде голосование прошло хорошо, и вчера, и позавчера. Развӕлгъау хъӕлӕс кӕныны хъуыддаг ацыд ӕмбӕлонагыл. Дзауы районы хъӕлӕс кодтой Синагуры хъӕуы цӕрджытӕ ӕдӕппӕт 87 адӕймаджы. Дыккаг этап та уыдзӕн 12 ӕмӕ 13 марты Уанелы, Ручъы, Къозы, Ерман ӕмӕ Едысы хъӕуты. Ӕвзӕрстыты бон 8 марты Дзауы районы цӕрджытӕ хъӕлӕс кӕндзысты поселокӕн йӕхи мидӕг ӕмӕ горӕт Къуайсайы. Ӕвзарӕн фадыг байгом уыдзӕн Знауыры поселочы дӕр. Цхинвалы районы цӕрджытӕ та хъӕлӕс кӕндзысты Дменисы. Ӕвзарӕн фадыг байгом уыдзӕн Ленингоры поселочы дӕр. Районтӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты ӕвзӕрстытӕ ауадзынмӕ, ифтонг сты автотранспортӕй дӕр. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ та сӕ хъус дардзысты ӕдасдзинад ӕмӕ фӕткмӕ. Обеспечение охраны общественного порядка на местах, сопровождение бюллетеней и проведение инженерной разведки, что на сегодняшний день делается. Мы работаем в тесном контакте с работниками посольства, с главами местных администраций, сельских, районных администраций. Так что возложенные на МВД задачи выполняются, будут, выполняются и будут выполняться в полном объеме. Уыцы бон бынӕттон журналисттӕ дӕр ӕрцӕудзысты аккредитацигонд ӕмӕ информаци дӕтдзысты ӕвзарӕн фадгуытӕй. Ныртӕккӕ Цхинвалы ӕртӕ ӕвзарӕн фадыджы ифтонг ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Иннӕтӕ дӕр цӕттӕ уыдзысты 8 мартмӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куыстмӕ. Главное то, что я думаю, что образец, вот, ваша поддержка, поддержка страны государства, свидетельство тому вот комиссия, которая сейчас заседает, это, мне кажется, ну, образцовое отношение между Южной Осетией и Россией. И в плане поддержки, наверное, как образец в мире может быть выступать, потому что, ну, такая помощь, всемирная поддержка и безопасность, и вопросы транспортные и так далее, думаю, может быть, не каждая страна, далеко не каждая может этим, так сказать, располагать или выразить такую поддержку. Не мбӕстӕгтӕ развӕлгъау ӕвзӕрстыты уыдысты активон. Йӕ бон хъӕлӕс раттын уыдис, йӕ паспорт ӕмгъуыд кӕмӕн фӕцис, уыдонӕн дӕр. Афтӕмӕй фыццаг этапы схъӕлӕс кодтой 1300 адӕймаджы. Разӕй ис ӕвзӕрстыты сӕйраг бон, ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у уыцы ахсджиаг кампанийы хайад райсын. Чертхъоты Регина, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Лица добра. Нӕ республикӕйы рынчын сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд сӕрмагонд акци ахӕм номимӕ. Киноконцертон зал Чермен-ы алкӕмӕн дӕр фадат уыд не мбӕстаг сылгоймӕгты хуызистыты равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ныв балхӕнынӕн. Ӕрӕмбырдгонд ӕхцайы фӕрӕзтӕ та лӕвӕрд ӕрцӕудзысты рынчын сывӕллӕттӕн схос кӕнынӕн. Акцийы хайад райста нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Киноконцерты зал Чермены ӕстӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн уагъд ӕрцыд нывты равдыст «Лица добра», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ, кӕцы сорганизаци кодта хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» информацион агентад «Спутник» ӕххуысӕй. Равдысты вӕрд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕй бирӕты нывтӕ. Ардӕм ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд ӕмӕ ис, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы ныв фӕцыдис, уый балхӕнынӕн. Афтӕмӕй цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕртымбыл уой, уыдонӕй иу хай лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн уӕззау рынчын чызг Битеты Сабинӕн, иннӕ ӕмбис та дыууӕ ӕндӕр рынчын сывӕллонӕн. Акция проходит очень бодро, весело, красиво, самое главное. И люди проявляют очень активное участие, покупают. У нас очень красивые лица женщин, девушек. И мы также передадим часть средств тяжело больным двум мальчикам. Тоже часть средств перейдет и к ним тоже. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ ма сӕ бон уыд ацы сабитӕн баххуыс кӕнын сӕрмагонд урнӕйы хцайы фӕрӕзтӕ ныппаргӕ, афтӕ ма къухӕй куыст ӕрмӕджытӕ балхӕнгӕ дӕр. Я вот лично сюда пришел, чтобы хоть пусть свою скромную, но вклад сделать вот для того, чтобы как-то хоть этой девочке помочь. Я знаю, что таких случаев много, но вместе, поэтому мы, я считаю, мы можем это сделать. Поэтому я рад, что я здесь, и благодарю организаторов, что это организовали. И хочу воспользоваться моментом, поздравить всех с 8 марта женщин. Особенно я смотрю очень много фотографий девушек, поэтому с праздничком вас всех и дай Бог здоровья всем. Хорз хъуыддаг саразын у алкӕй бон дӕр, хъӕуы ӕрмӕстдӕр бафӕндын ӕмӕ зӕрдӕбынӕй саразын, ӕгӕрыстӕмӕй чысыл къухфӕдард дӕр кӕмӕндӕр у стыр ӕххуыс. Цоциты Фатимӕ, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Сылгоймаджы егъау нысаниуӕг бинонты хсӕн адӕмы ӕрвылбонон царды, йӕ диссаджы миниуджытӕ банысан ӕрцыдысты ӕстӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъдцӕуӕг мадзалы. Сылгоймӕгты номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕрӕгбон хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕлдар. Царддӕттӕг уалдзӕджы рбалӕудимӕ ӕрбалӕууы афӕдз афонты иууыл райдзастдӕр бӕрӕгбон – сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон дӕр. Уый хӕдразмӕ Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд кады мадзал, бацӕттӕ йӕ кодтой библиотекӕйы кусджытӕ сӕ директор Кокойты Валерияимӕ. Рӕсугъд ӕмӕ амондджынӕй нӕ хъӕбулты куыд стыр кӕнӕм, уыцы амонд нын Хуыцау раттӕд. Нӕ фидӕн нӕ абонӕй рӕсугъддӕр цы уа. Уарзтӕй нӕ зӕрдӕтӕ тӕмӕнтӕ сыккалой, нӕ хӕдзӕртты бӕркад ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, рӕсугъдӕй сиййафӕм. Бӕркад къуымтӕ, мӕ зӕрдӕрухсдзинад, нӕ хъӕбултӕ та даргъ ӕрӕхсӕвӕд. Сылгоймаг фыццаджыдӕр у мад, уымӕй цӕуынц царды фарн ӕмӕ зӕрдӕйы хъарм. Бирӕ рӕсугъд рӕнхъытӕ ныффыстой нӕ фысджытӕ сылгоймаджы тыххӕй, уыдонӕн сӕ уарзт ӕмӕ хъайтардзинадыл. Сымах иуылдӕр стут мӕдтӕ, ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уын иу ӕмдзӕвгӕ бакӕсон мады тыххӕй. Ничи ма бафсдзӕн мадӕн йӕ хӕрзтӕ, О, фӕлӕ ма скӕн ныййарӕгӕн маст. Бафиди уымӕн дӕ разы йӕ хӕстӕ, Ратт ын лӕварӕн дӕ зӕрдӕйы уарзт. Ирыстонӕн йӕ зын рӕстӕджыты нӕ сылгоймӕгтӕ дӕр нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъ слӕууыдысты Фыдыбӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ, сӕхимӕ райстой стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ ӕмӕ сӕххӕст кодтой намысджынӕй. Мадзал сӕ аив зардӕй барӕсугъд кодтой Хуыцъейы культурӕйы хӕдзары аивадон къорд ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ Багаты Шота ӕмӕ Хуыгаты Геннадий. Сылгоймӕгтӕ ма раарфӕ кодтой фыссӕг Наниты Асиат ӕмӕ зарӕггӕнӕг Хуыгаты Геннадий. Уыдон банысан кодтой сылгоймагӕн бинонты царды, стӕй не хсӕнады ӕмӕ не рвылбонон царды цы егъау нысаниуӕг ис, уый. Бабузныг кодтат мӕ нӕ ацыппӕт сылгоймӕгты номӕй стыр бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Сылгоймӕгты бӕрӕгбон у ма фӕзӕгъст нӕ буц сылгоймӕгтӕ гыццылӕй стырмӕ, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ иуылдӕр фӕзӕгъст суйы сӕ бӕрӕгбонӕй хӕйбӕрсӕгон цард. Сылгоймаг бинонты хсӕн йӕ архайд ӕмӕ ӕхсӕнадон царды йӕ хайадистӕй рӕсугъд кӕны нӕ дуне. Сӕ фӕлмӕн мидбыл бахудтӕй нын тавынц нӕ зӕрдӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ сылгоймӕгтӕн се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй сӕ цард уа уалдзӕгау ирд, дидинӕгау рӕсугъд ӕмӕ стъалыйау тӕмӕнкалгӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Уӕздан ирон сылгоймаг зӕгъӕн ис Хъазиты Хатунӕ. Уый кӕд рагӕй нал кусы телеуынынады, уӕддӕр ӕм йӕ раздӕры коллегӕты ӕрдыгӕй ис хъарм ахаст ӕмӕ абон сылгоймӕгты бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Хатунӕйӕн арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ. Кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд уӕдӕй, уӕддӕр ацы хӕрзуынд сылгоймаджы цӕсгом бирӕтӕ хъуыды кӕнынц абоны онг дӕр. Паддзахадон телеуынынады фыццаг диктортӕй сӕ иу Хъазиты Хатуна хицӕн кодта йӕ хицӕн стилӕй ӕмӕ йӕ рӕсугъд ирон ныхасӕй. Ныр та уый бирӕ азты кусы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. Йӕ кусгӕ бон уымӕн фыст у уысмгай, уымӕн ӕмӕ у цалдӕр управленийы хистӕр. Кӕд ын сӕрибар рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы, уӕддӕр Хатуна Русланы чызгӕн алы хатт дӕр вӕййы хорз зӕрдӕйы равг. Уыимӕ имӕ ма уый нӕ хъыгдары хорз ӕфсин ма уый дӕр. Ӕмӕ кӕд ӕрвылизӕр фӕскуыст фӕллад ӕрбаздӕхы, уӕддӕр бинонты зӕрдӕ барухс кӕны хӕрзад ӕхсӕвӕрӕй. Сылгоймаг иууыл вазыгджындӕр царды уидаг у бинонты хсӕн. Уымӕн ӕмӕ уый у фарн парахатгӕнӕг, уый у хъомылгӕнӕг. Хатунамӕ уыцы миниуджытӕ иуылдӕр сты, ӕмӕ йын арфӕ кӕнын бӕрӕгбоны цытӕн, сылгоймаджы бӕрӕгбоны цытӕн. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ ноджыдӕр арфӕ кӕнын Ирыстоны цӕгатӕй хуссармӕ цыдӕриддӕр сылгоймӕгтӕ ис, кӕстӕрӕй хистӕрмӕ уыдонӕн стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ, ӕнӕниздзинад, цардамонд ӕмӕ сӕ хъӕбулты хурӕй цы бафсӕды, уыцы амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Хъазиты Хатунӕн ис хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ Кристинӕ ӕмӕ Давиды райгуырдӕй йӕ цард цӕхгӕр фӕивта, фӕзындысты йын ног аудинӕгтӕ ӕмӕ ӕхсызгон хъуыддӕгтӕ. Уымӕн зын вӕййы сывӕллӕтты дуканиты рӕзты рацӕуын ӕмӕ мацы балхӕнын. Куыд кӕцыфӕнды нана, афтӕ уымӕн дӕр стыр ӕхсызгон у йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн лӕвӕрттӕ бакӕнын. Хатуна у дзырдарӕхст адӕймаг ӕмӕ нын ӕхсызгонӕй радзырдта цымыдисон историтӕ йӕ хъӕбулы хъӕбулты тыххӕй. Уыдон дӕр нын нӕ басусӕг кодтой сӕ нанайы фӕдыл сӕ зӕрдӕӕнгарӕнтӕ. Я люблю свою бабушку. Она мне приносит платье, игрушки. Я свою бабушку поздравить хочу с 8 марта. Я желаю ему добра, чтобы она была счастлива. Куыд карз, раст ӕмӕ домаг адӕймагӕн, афтӕ уымӕн алы хатт дӕр ахсджиаг у йӕ куысты бынаты фӕтк ӕмӕ ӕгъдау хъахъхъӕнын, зӕгъынц йӕ коллегӕтӕ. Хатуна Русланы чызг кӕддӕриддӕр йӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны исты хъуыддаджы тыххӕй йӕм чи бахаты, уыдонмӕ. С Хатуной Руслановной я работаю больше 10 лет, знаю ее как человека доброго, отзывчивого, внимательного, как руководителя к своим работникам. Телеуынынады куыстимӕ Хатунайӕн баст сты ӕхсызгон мысинӕгтӕ, уый ам йӕ куыст райдыдта нӕ бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджыты, фӕлӕ къуындӕг техникон фадӕттӕ ӕмӕ уӕззау уавӕртӕ ныхдур нӕ уыдысты энтузиасттӕн. Се хсӕн уыд Хъазиты чызг дӕр, Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕвзонг, амбициозон рауагъдон, йӕхи агуырдта журналистикӕйы фадыджы, агуырдта цымыдисон темӕтӕ, ахуыр кодта информаци адӕттыны ног хуызтӕ. Уый фӕстӕ нысан ӕрцыд информацион рауагъды редакторӕй. Йӕ коллегӕтӕ абон дӕр ӕрымысынц уыцы рӕстӕджытӕ ӕмӕ Хатунайы тыххӕй фӕзӕгъынц хъарм ныхӕстӕ. Хорз ӕмгар, хорз коллега, хорз мад. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр хауынц Хъазиты Хатунамӕ. Хатунайы тынг рагӕй зонын, нӕуӕдзӕм азты райдианы нӕм телеуынадмӕ куы рбацыдис кусынмӕ, уӕдӕй нырмӕ. Нырма куыста авторон алӕвӕрдтыл, уый фӕстӕ та ног хабӕртты дикторӕй. Уӕдӕй кӕд бирӕ рӕстӕг рацыдис, уӕддӕр адӕймаг хорз тӕлмӕнтӕ цы адӕймагмӕ ӕвдисы, ӕнкъары, уыцы адӕймӕгтӕ зӕрдӕмӕ алхатт дӕр ӕввахс вӕййын байдайынц. Кӕд абон Хатунайы ма арӕх нал ӕмбӕлӕм, уӕддӕр дзы мӕ бон ӕрмӕстдӕр зӕгъӕн у, хорз адӕймаг кӕй у, уый. Ӕмӕ куы ӕмбӕлын байдайӕм, уӕддӕр ӕхсызгонӕй кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнӕм. Райсом ӕгас дуне нысан кӕндзӕнис ӕстӕм марты бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕ Хатуна ӕндӕр мӕ ӕппӕт Ирыстоны сылгоймӕгтӕн дӕр фӕнды зӕгъӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Мах ӕм куы бахатыдыстӕм сюжет исыны фӕдыл, уӕд уый фыццаг нӕ разы кодта, фӕлӕ нын куыддӕрты бантыст уый басӕттын. Бирӕ азты дӕргъы телеуынынады кусгӕйӕ Хъазиты Хатуна хъуамӕ сахуыр уыдаид камерӕйы раз йӕхи сӕрибарӕй хатын, фӕлӕ та раздӕрау уыдис ӕндыгъд уавӕры ӕмӕ курӕг уыдис, цӕмӕй йӕ къаддӕр исӕм. Йӕ интервьюйы та ӕрмӕстдӕр загъта арфӕйы ныхӕстӕ сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн ӕмӕ та ногӕй райхъуыстысты йӕ диссаджы ирон ныхӕстӕ. Сылгоймӕгты бӕрӕгбон хуымӕтӕджы уалдзӕджы нӕу. Уалдзӕг цардмӕ ӕрбахӕссы ног комулӕфт. Уыйау сылгоймаг дӕр у царддӕттӕг, цардаразӕг. Ӕмӕ алкӕцы сылгоймагы уды сконд дӕр уалдзӕгау уӕд хъӕлдзӕг, райдзаст ӕмӕ амондджын. Мидбылхудтимӕ царды къӕпхӕнтыл уӕлахиз кӕнӕд. Коцты Зӕринӕ Мамытаты Геннадий информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.